Cua programa di partido lo ta leidend, lo ta esun dominante den un negociacion asina aki? Di inicio nos a comparti, mi ta kere publicamente, cu nos a wak cu tin hopi corelacion riba locual cu ta e programa cu Partido Futuro a presenta, tambe riba e raamwet y tambe locual cu ta e 10 puntonan cu partido avp tambe a presenta. Y esey tambe ta parti di e ehercicio, no? Si por si acaso nos ta wak cierto caminda cu tin diferencia di pensamento of contenido cu a wordo presenta, ta parti di negociacionnan. Y esey ta caminda cu nos tin cu yega na otro tambe. Leidend ta locual cu nos tin na curason pa Aruba, cual ta traha pa pais Aruba, pero nos mester por haciele debido y nos mester por tin un stabilidad pa por eherce esaki, y esaki ta parti dje proceso. E parti di locual ta e screening pa formacion no ta tin ningun complicacion te con leu cu señor sa? Bon, oficialmente nos a wordo apunta awe como formador. Dus mi ta kere si lo tawata otro, nos no lo ta para akinan awe como oficialmente dos formador pa e siguiente gabinete. E ta abri porta pa cualkier eventualidad di un ministerio tambe pa señora Gerlin Cruz. Bon, esey ta parti di e negociacionnan cu ta bay tuma lugar awo, no? Asina nos tin cu bay wak, manera mi a bisa rato pasa, nos no ta papiando na e momento aki, nos no a fiha e candidato, nos no a fiha e topiconan. E posibilidadnan t'ey, por ta awe ta formador, por ta mi ta actualmente carga e pechi di voorzitter di parlamento tambe, e por cambia despues. Nos ta abierto, locual cu ta importante ta atrobe kico nos kier haci pa pais Aruba.